Primeiru-Ministru Xanana Gusmão vizita ró sientífiku Ocean Explorer ne'ebé atraka iha Portu Tibar. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão halo vizita iha sábadu fim semana ne'e ba ró sientífiku Ocean Explorer ida husi Singapura ne'ebé atu hala'o misaun peskiza iha tasi Timor-Leste. Ró modernu ne'e atraka ona iha Portu Tibar, no sei permanénsia iha Timor-Leste durante semana rua, hahú husi loron 8 to'o loron 22 fulan Novembru. Ró Ocean Explorer ho tripulante na'in 15 no peskizadór na'in 17 mak parte husi misaun sientífiku ne'ebé sei hala'o iha tasi norte Timor-Leste no hale'u Illa Ataúro. Ekipa sientífiku husi Singapura sei halo peskiza kona-ba ekosistema tasi Timor nian, dokumenta biodiversidade tasi laran, halo mapamentu paizajen submarina, no estuda migrasaun baleia azúl pigmeu, hanesan parte husi esforsu atu komprende rekursu marítimu nian. Objetivu misaun ida-ne'e maka atu identifika potensiál sientífiku no ambiente tasi Timor nian, hodi fasilita kolaborasaun ho governu Timor-Leste iha protesaun no jestaun sustentável ba rekursu marítimu. Durante vizita ne'e, Primeiru-Ministru Xanana hamutuk ho estudante sira, membru governu no deputadu sira halo vizita ba ró ne'e, hodi haree fasilidade no teknolojia sientífiku iha ró nian. Ekipa Ocean Explorer mós hatudu ekipamentu salvamentu no instrumentu peskiza sira ne'ebé uza iha tasi kle'an. Delegasaun ne'e mós hetan esplikasaun direta husi kapitaun ró kona-ba sistema kontrolu no prosesu navegasaun husi fatin ida ba fatin seluk. Iha oportunidade ne'e, Xanana Gusmão esplika kle'an mós ba estudante ró sientífiku hanesan meiu importante atu eduka no inspira estudante sira Timor-Leste atu hatene liután kona-ba sientífika marina no potensiál tasi Timor nian. Nune'e ekipa sei halo esplorasaun atu deskobre no dokumenta fatin sira ne'ebé seidauk koñesidu. Ekipa kobertura, GMN.